Dá um alô aí, dá uma moral aí pra gente. Saving up the pain, so deep inside of you. See the colors of the sky slowly turn from black and white. Rising hope by the soul, and now there's nothing left to lose. So we're breaking all the rules. They don't know what we know, 'cause I can hear the thunder from afar, a lightning in the dark. I can feel the fire come alive. So calm before the storm, so dark before the dawn. Oh, I can see. Já pois, galera, vai vindo aí o Paulista, viu? Esse é o chofé qualificado, né, da BR-101. O cara que fez a volta só para fazer o vídeo.